Ӟечбуресь, студиын Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. 55 миллион манет тыр ыштонъёсын берытскиз Алнаш ёростӥ ортчем йӧзор. Татын изъян ваемын кизем-мерттэмъёслы, юртъерлы, техникалы. Туннэ Россиын эскерон вылысь огъякун экзаменъёс ортчизы. Пиналъёстэк чаклазы санитар куронъёсты быдэстонэз. 30 процентэз улосчиосмы Конституцие воштонъёс пыртон понна куаразэс сётӥзы. Кыӵе воштонъёслы саклык висъяло шаерысьтымы тодмо адямиос? Нош Быдӟым оже кошкемъёслэн 34 нимъёсынызы синпелет кылдӥз Ягвай гуртын. Ӵектосэз вожвылъяськонын вормемлы луыса зэматыны пӧрмиз. Алнаш ёросын шутэтскон нуналъёсы ортчем йӧзор бадӟым ыштонъёс вайиз. Тужгес но бадӟым ыштонъёс вить муниципал кылдытэтъёсын: со Асан, Байтерек, Вуж Утчан, Блатгурт но Асан совхоз-техникумын. Татын улӥсьёслэн но гурт возёсъёслэн кизем-мерттэмъёссылы, юртъеръёслы, теплицаослы, техникалы шӧдскымон изъян ваемын. «Молодая гвардия», «Рассвет» но Степановлэн хозяйствоосаз туннэ полностью быремын зерновойёс 1200 гектар музъем вылын, озьы ик 700 гектар музъем вылын быремын туннэ кукуруза. Степановлэн хозяйствоез туэ нырысьсэ мерттӥзы вал кубиста, 2 гектар музъем вылын 47 000 голландский саженецъёс туннэ тоже полностью быремын. Ёрос администрацилэн лыдъям-чотамъёсызъя, йӧзор 55 миллион манет пала ыштонъёс вайиз. Матысь дыре гурт возёсъёс но улӥсьёс страховой компаниосы вазиськыны чаклало. Ыштонъёс вайизы тылпуос но. Челекъяса ӵашъемлы луыса, кӧснуналэ куинь пожар пусъемын вал. Озьы Сюмси ёросын пуэн лапассы ӝуаны кутскиз, нош Дэри но Можга ёросъёсын улон юртъёс. Спасательёс шаерын улӥсьёслы тодазы вайто: челектэм музъеме яке кыӵе ке юртэ сюре ке, дыкужым заряд чагыр эстӥськон гумыостӥ, электроезъёстӥ 1500 метр кеме вуыны быгатэ. Солы луыса шурес учыръёс кылдо. Утиськон понна юртысь электротӥрлыкез кысоно, ву кранъёслэсь палэнтӥськоно, эстоно ӧвӧл гуртъёсты но каминъёсты. Эгра каргуртысь ӝуам юртын улӥсьёслы юрттэт висъямын луоз элькун бюджетысь. Тодады вайтом, Эграысь трос квартираем юртын тылпу 8-тӥ южтолэзе гомаз. Пожарын куинь мурт быриз. Юртэз тупатыны-выльдыны уз луы ни, соин пуктэт кутэмын та юртысь улӥсьёслы выль улонниос басьтыны сертификатъёс сётыны. Та ужлы элькун бюджетысь 15 миллион манет висъямын луоз. Нош коронавирусэн черламъёсын ужась 3000 пала эмчиос куартолэзь понна чаклам выплатаоссэс басьтӥзы ини. Тыриськонъёслы 128 миллион манетлэсь ятыр уксё кутэмын вал. Тазалыкез утёнъя элькун министрлэн воштӥсез Никита Свирин пусйиз: туннэ нуналлы эмчиос азьын пунэмъёс ӧвӧл. Тодады вайтом, уждунзы борды ватсаса коньдон эмчиос сяна басьто эмсузэръёс, санитаръёс, ӝог эмъюрттэт сётӥсь автомашинаослэн водительёссы. Табере больницае эмъяськыны выдон азьын вань висисьёс коронавируслы тест лэсьтоно луозы. Со сярысь ивортэ эмстрахования фонд. Таӵе куронъёс кутэмын быдэс кунын. Озьы стационарын эмъяськон азьын троссэ сизьым нунал азьпала висисьёслы вируслы тест сётоно луозы. Та эскерон эмстрахования фонд счётын ортчоз. Соин больницаосын куризы ке уксё тырыны, вазиськоно эмстрахования огазеяськонэ. Со котькуд адямилэн пӧртэм луыны быгатэ. Телефон номеръёс гожтэмын полис вылын. Туннэ но ӵуказе Россиын эскерон вылысь огъякун экзаменъёс ортчизы. Экзамен сётон интыосын ЕГЭ-ез радъясь дышетӥсьёс гинэ, пиналъёс отын ӧвӧл. Туннэ чаклазы Роспотребнадзорлэсь куронъёссэ быдэстонэз, нылпиослэсь но дышетӥсьёслэсь тазалыксэс утён амалъёсты уже кутонэз. ЕГЭ умой мед ортчоз шуыса, быдэс сӧзнэтэз дасям сяна, дасяны кулэ пиналъёсты но, валэкто министерствоын. Готовиться намного сложнее. Специфические условия. Всё-таки наши дети готовились к экзаменам в условиях дистанта. Это накладывает своё, вы знаете, что какое напряжение у родителей, у детей. Но сейчас уже проводятся у нас очные консультации, и как-то немножечко, наверное, уже стало попроще. Ничего, все к этой ситуации адаптировались. Ватсалом на, огъякун экзамен сётон кутскоз 3-тӥ пӧсьтолэзьысен. Нырысь география, литература но информатика, собере ӟуч кыл но математика. 30 процентэз улосчиосмы Конституцие воштонъёс пыртон понна куаразэс сётӥзы ини. Таӵе лыдпусъёсты сётэ ЦИК. Вералом, кыӵе воштонъёслы нимысьтыз саклык висъяло шаерысьтымы тодмо адямиос. Температура мертамын, ваньмыз умой. Озьы бере луэ пырыны быръёнъёсъя участоке. Сергей Смирнов куара сётонэ пиеныз ӵош вуиз. Ӵапак солэн, будӥсь пиналъёслэн азьпала улонзы понна но куара сётонэ вуиз, шуэ Элькун тӧролэн но кивалтэтлэн администрациеныз кивалтӥсь. Уго Конституциын нимысьтыз пусйиське историлэн данлыкез. Кылсярысь, Быдӟым ож, соин герӟаськем чуръёс воштэмын, мукет сямен лыдӟемын луыны уг быгато. Есть поправка, которая говорит о том, что закрепляется у нас в Конституции, в основном законе, историческая правда. Я считаю, что это крайне важно, крайне необходимо для нашей страны, для её будущего, нашей страны, чтобы мы помнили о своих героях, о своих дедах, прадедах, и чтобы вот эту историческую правду ничто не могло изменить. Вераны кулэ, кунлэн валтӥсь катаз 12 пумо воштонъёс пыртыны ӵектэмын. Со мерлыко ӧр, тазалыкез утён, семья. Эшшо чиновникъёслэсь кыл кутонзэс чурытатон. Ӵапак та воштонлы нимысьтыз саклык висъяз Александр Свинин. Нош Валентин Тубылов йӧскалык юанъёслы. Удмуртлэн дано муртэз оске, кунлэн валтӥсь выль катэз вань калыкъёслы кылъёссэс, лулчеберетъёссэс утьыны но азинтыны луонлык сётоз. Котькыӵе со национальность мед луоз но, со юан солэн сюлэм пыртӥз потыны кулэ. Потому что асьмеос возьыны кулэ асьмелэсь культурамес, асьмелэсь пӧртэмлыкмес, шуом. Со сярысь туж умой пыр-поч гожтэмын луоз выль Конституциын. И со, в общем-то, уже именно государство сое чаклалоз. То есть ваньмыз одӥг кадь быгатэ аслэсьтыз культуразэ, кылзэ, шуом, дышетыны, возьыны. Со туж бадӟым, кызьы шуод, луонлык. Йӧскалык юан озьы ик сюлмаськытэ Надежда Уткинаез но. Та вакыт тодмо кырӟась, бадӟым проектъёсты улонэ пыӵатӥсь кык кунъёсын улэ. Но та бадӟым ужез лыдэ басьтытэк, отчы пыриськытэк уг лу, шуэ Надежда Уткина. Солы луыса ик вуиз вордӥськем шаераз, Удмуртие. Мон оскисько аслам кунэлы, Россиялы, Удмуртилы. Мон ачим али удмурт лулчеберетлэн посолэз. И мыным туж кулэ таӵе конституция, кудӥз монэ возе, кудӥз монэ бурдъя. Мон оскисько, что кунгож сьӧрын но, татын но мон быгато юрттыны Россиялы, Удмуртилы. Малы ке шуоно, татын гожтэмын ваньмыз, мае мон лэсьтӥсько бесермянъёс понна, лулчеберет утён понна, удмурт кылмы понна, утён понна, возён понна. Конституцие воштонъёс пыртон понна куара сётон ӵуказе но ӵуказе улыса мыноз на. Валтӥсь нунал 1-тӥ пӧсьтолэзе юнматэмын. Та нунал быдэс кунамы шутэтскон нунал ялэмын. Лена Слесарева, Андрей Бусыгин, Александр Широбоков, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Нош Удмуртилэн шоркараз эшшо одӥг куара сётон мынэ на. Ижевскен «Город трудовой доблести» ним басьтон понна. Быдӟым ож аръёсы Ижевск пыӵал тӥрлык поттӥсь одӥгез валтӥсез карен лыдъяськиз. Эшшо татын андан кисьтӥзы, соку кунысь 1500 заводъёсы мынӥз. Ижысь андан кисьтӥсь завод карен огъёз луэ. Быдӟым ож вакытэ татын мартэн гуръёс сылӥзы, табере туала. Соин али ужасьёс гуръёс азьын уг бергало ни, нимысьтыз висъетъёсын ужало. Нош война вакытэ нылкышноос но пиналъёс пушкаослы но самолёт моторъёслы тырмыт андан лэсьтон понна татын ик улӥзы. 44-тӥ арын ужзы вылӥ данъетэн Ленин орденэн пусъемын вал. Быдӟым оже кошкемъёслэн 34 нимъёсынызы синпелет кылдӥз Дэбес ёросысь Ягвай гуртын. Ӵектосэз ёросысь тужгес устоез муниципал кылдытэт вожвылъяськонлы луыса улонэ пыӵатыны пӧрмиз. Туспуктэмъёсты учконо ке, синпелетэз усьтонэ уно калык люкаськем. Верамъёсъя, куке но Ягвай гуртын 90 корка вылэм, туннэ нош куинез гинэ улӥсез вань на. Стелае пыртэмын Ольга Перевозчиковалэн песятаез Всеволод Артемьев. Фронтэ со 1943-тӥ арын 19 аресэз тырмыса кошкем. Бертӥз со войнаысь сӧсырмыса, вал кык ранениез, одӥгез синмаз, мукетыз нош пыдаз. Пыдаз осколокез солэн быдэс улоназ вал. Улӥз со 79 аресозь. Укмыс пинал вордӥз. Туж данъяськисько песятаеным, что сое пыртӥзы та памятнике. Нош малы бырись гуртын синпелет? Та юанлы ми тулыс ай валэктон утчам. Соку рос-прос валэктон сётӥз Ягвайын будэм, али Тольён муниципал кылдытэтлэн тӧроез Любовь Белослудцева. Со гуртэзлэсь нимзэ но историзэ дауръёсты кельтон борды ог вить ар талэсь азьло басьтӥськиз. Бадӟым архив люказ ини гуртын улӥсьёс, семьяос сярысь. Ми шуиськомы, калык но, бертэм калыкъёс но шуизы, одно ик кулэ, малы ке шуоно, тросэзлэн ӧвӧл ни анай-атай юртъёссы. Деревня быриз ке, бертылыны луоз некытчы. Нош со места луоз туж памятной. И со кыскоз адямиосты асьсэлэн пичи гуртазы, пичи родинаазы. Гуртоос озьы но котькуд гужем люкаськылыны тыршо. Сокем соос ярато вордӥськем палъёссэс. Таяз радэ но озьы ик луиз. Юри сӥё-дано ужрадэ улосчиосынызы адӟиськыны шуыса вуизы пӧртэм интыосын вордӥськем гуртсылэсь палэнын улӥсьёс. Шулдыръяськонэ люкаськизы ог 50 пала куноос. Куазь но сётӥз, туж шулдыр вал. Люкаськем калык шулдыръяськиз, тодазы вайизы татын улэм дыръёссэс. Та стела вылэ гожтэмын 34 ним, кин кошкиз оже Ягвай гуртысь. Соос пӧлысь тросэз ӧз ни берытске. Списоке ваньмыз ӧвӧл шедемын ай. Но стела вылын нимъёс йылозы на, соосты будэтозы тодэ ваёнъёсъя, архив материалъёсъя. Светлана Добрякова, «Иворъёс». Гурт удысысь иворъёсмы. Йӧл поттонзэ котькинлэсь трос йылэтӥз Воткинск ёрос. Татысь эштосъёс кыскем йӧлзылэсь быдӟалазэ ӝыны ар куспын 15 процентлы будэтӥзы. Гурт возёсъя министерстволэн ивортэмезъя, Воткинск ёрос туэ скаллы быдэ йӧл кысконъя но азьпалан луоз. Татын котькуд скаллы 8,5 сюрс килограмм пала кыскыны чаклало. Кыкетӥ интыын Вавож, куинетӥын Шаркан ёросъёс. Нош быдэс элькунын котькуд скаллэсь шорвылын 6900 килограмм йӧл кыскыны ужпум пуктэмын. Йӧл кысконъя лыдпусъёс будыны кулэ Дэри ёросысь «Путь Ильича» возёсын но. Татын али 320 йырлы чаклам ферма ӝуто. Дэри ёросысь «Путь Ильича» гурт возёсын 320 скал йырлы выль гид ӝуто. Кылем арын юртлэсь инъетсэ, фундаментсэ лэсьтӥзы. Туэ эштосын ужъёсты азьланьто. Татын быдэс огъет ӝутӥське. Ферма вӧзын туала куронъёсъя скал кыскон зал но интыяськоз. Беспривязно-боксовая система называется со. Доильный залэз бордаз луоз, афимилковское израильское оборудование, 2 на 12. Ичигес дояркаос ужалозы ни, дояръёс, как бы. Автоматизированное кормление миксеръёсын. Одӥгез та выллем гид «Путь Ильича» эштосын сылэ ни, но со трослы пичигес. Та дырлы возёсын сюрс котыр кысконо скалъёссы, нуналаз 6 тонна йӧл кыско. Бадӟым саклык висъяло ӟечлыко сиён дасянлы. Холмогоровской породаос, ну, умоесь скалъёсмы, йӧл сёто. Миксерен сюдӥсько, кызьнаськиськом на, добавкаос вайыло милемлы трос, лал, мел, добавка, витамин. Со ваньмыз сётӥське йӧл отысь, добавкаосысь. Эштосын выль сямен куронъёслы тупатыса кыедэз люкан уж но мыноз. Солы татын нимысьтыз гумыос кыско, вӧзаз лагунаос гудо. Кыедэз ми туннэ нуналлы сураськом вуэн, со вуэн гылтӥськом скал улысь. Собере люкаськом одӥг ёмкосте, шуэм сямен, жижесборнике. Отысь собере поттӥськом ини ми тракторъёсын, бочкаосын, бусыосамы поттӥськом, сое гырком, та гидэз пуктӥм ке, ми воштом асьмелэсь кыед поттонмес но, кызьы кулэ, озьы ик каром. Кыедэз та лагунаосын куать толэзь ӵоже возьыны кулэ, бӧрысь гинэ бусыосы поттыны яра. Со азьын люкыны, мускытсэ но кӧссэ нимаз. Сыӵе чурытэсь куронъёс пуктэмын гурт возёсъёс азе. Шонертэм радъям ужлы штрафъёс но чакламын. Нош сӥзьыл ини «Путь Ильича» эштосын лэсьтон ужъёсты йылпумъяны чаклало. Коньывуонэ выль окетэз усьтозы. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Таӵе иворъёсын тодамы кылёз кутскем арнялэн нырысетӥ ужан нуналыз. Мар ваёз выль нунал, вералом огдышем дыре. Ӟеч луэ.